M'a haya oportunidad pa splica cu e tres puntonan di salida importante pa loke ta trata e maneho di transporte publico den su totalidad pa asina garantisa cu oportunidad igual pa tur hende, pero tambe cu transporte publico ta accesibel y pagabel, mientras cu nos ta garantisa integridad di full proceso y tambe zorg pa transporte publico na Aruba bira sostenibel. Y di forma aki tambe mi a elabora riba MB nan y tambe mi por dialoga cu parlamento kico ta nan pensamento. Mi mester bisa cu gran mayoria di miembronan di parlamento a comprende y ta comprende tambe pakico mester a tuma pasonan, mirando cu pa decadanan nos a bin m'a bin hereda un sistema cu di mi parecer ta un sistema un putri of coruptivo cu no ta brinda espacio of no ta duna oportunidad igual pa tur hende cu kier yega na un permiso, pero na un vergunning, pero tambe e no ta husto, e no ta un sistema husto. Y den e proceso aki, den acuerdo di gobernacion caba, tabata palabra cu lo mi bay revisa e legislacion pa loke ta trata transporte publico, dus e Landsverordening personenvervoer, pero fuera di esaki tambe lo digitalisa e departamentonan pa hasi e proceso pa por hasi peticion pa un vergunning, pero tambe pa por yega na un vergunning full transparente, caminda cu nos por tin e confiansa di comunidad tambe cu loke e proceso cu tin cu wordo encamina ta transparente, ta publico y tur hende por mantene ami como minister di transporte accountable, pero tambe mantene e departamentonan den e proceso aki accountable cu ta garantisa cu e ta wordo hasi di un forma integro.